ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕ ꯃꯈꯜ ꯃꯊꯦꯜ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯆꯦꯅꯦꯜꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯈꯣꯏꯗꯧꯋꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯑꯃꯠꯇꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯖꯗꯤ ꯑꯏꯕꯅ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯁꯥꯒꯠꯆꯔꯒ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯦꯝꯖꯕ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯈꯣꯏꯗꯧꯋꯥ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯜꯂꯤꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯥꯁꯤ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯝꯂꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯕꯤꯛꯁꯅꯥ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯞꯅ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯀꯅꯥ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯇꯥꯕ ꯌꯥꯎꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯉꯁꯤꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯊꯥ ꯈꯔ ꯂꯦꯞꯂꯨꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯉꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯇꯧꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯕꯤꯛ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨꯂꯩ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯝꯕꯦꯜꯂꯣꯝꯗ ꯑꯁꯨꯃꯛ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯊꯥꯞꯇꯛꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯎꯏ ꯑꯕꯤꯛꯁꯅꯥ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯕꯤꯛꯁꯅꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯗꯦ ꯑꯕꯤꯛ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯏ ꯑꯕꯤꯛꯁꯅꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯊꯣꯛꯄꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯇꯜꯂꯗꯨꯅ ꯑꯕꯤꯛ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯝꯖꯤꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯕꯤꯛꯁꯅꯥꯅ ꯑꯊꯥꯞꯄꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯋꯥꯀꯤꯡ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯐꯩ ꯃꯥꯒꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯒ ꯌꯥꯎꯔꯛꯇꯦꯅꯤ ꯀꯔꯝꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯍꯪꯒꯦꯗ ꯑꯕꯤꯛꯁꯅꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯥꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯁꯣꯔ ꯊꯕꯦꯠ ꯍꯣꯟꯗꯨꯅ ꯏꯄꯨ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯛꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯕꯤꯛꯁꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯃꯝ ꯑꯉꯥꯟ ꯁꯤꯟꯅꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯗꯣꯝ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕ ꯈꯔ ꯍꯧꯔꯒ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄ ꯌꯥꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯄꯨ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯈꯩꯗꯣ ꯆꯦꯟꯁꯦꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯉꯟꯃꯜꯂꯤ ꯈꯔ ꯍꯥꯏ ꯇꯜꯂꯤ ꯈꯔ ꯍꯥꯏ ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅꯤ ꯈꯔ ꯍꯥꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯈꯣꯏ ꯂꯩꯍꯧꯔꯣ ꯑꯩ ꯆꯦꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯇꯥꯕ ꯁꯟ ꯀꯩꯅ ꯆꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤꯅꯦ ꯍꯥ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯏꯄꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯣꯏ ꯑꯩꯁꯨꯅꯦꯍꯦ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯤ ꯈꯔ ꯌꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯋꯥꯀꯤꯡ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯁꯦ ꯑꯩꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯜꯂꯒ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯏꯁꯥ ꯐꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯆꯥꯡꯆꯠ ꯑꯃꯗ ꯆꯠꯁꯤꯀꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯕꯤꯛꯁꯅꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯕꯤꯛꯁꯅꯥꯗ ꯏꯄꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯋꯥꯀꯤꯡ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕꯅꯣ ꯑꯏꯪꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯁꯤ ꯐꯨꯔꯒ ꯂꯣꯛ ꯊꯨꯡꯉꯛꯇꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯕꯦꯔꯥ ꯀꯥꯅꯅꯕ ꯋꯥꯀꯤꯡ ꯆꯦꯟꯒꯗꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯅꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯈꯦꯡꯒꯠꯅꯕ ꯀꯟꯈꯠꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯋꯥꯀꯤꯡ ꯆꯦꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏꯗꯤ ꯅꯍꯥꯅꯤꯅ ꯆꯦꯟꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏꯗ ꯁꯦ ꯁꯣꯝꯒꯤ ꯂꯩꯔꯛꯂꯣꯝꯗ ꯍꯥꯏꯖꯜꯂꯨ ꯏꯄꯨ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯣꯝꯒꯤ ꯂꯩꯔꯛꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯨꯛꯄꯅꯤ ꯅꯣꯡꯒ ꯉꯥꯟꯗꯕꯅꯦ ꯏꯃꯝꯒ ꯃꯝꯂꯦ ꯍꯩꯅꯗꯦꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯍꯩꯅꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣꯅꯦ ꯆꯪꯉꯨ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒ ꯑꯁꯣꯝ ꯊꯪꯕꯗ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯕꯤꯛꯁꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯔꯗꯨꯅ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯩꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯎ ꯋꯥꯅ ꯍꯥꯏꯊꯗꯨꯅ ꯍꯧꯕꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯡꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯨꯛꯄ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒ ꯑꯁꯣꯝꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯃꯦꯟ ꯔꯣꯗ ꯇꯥꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯋꯥꯀꯤꯡ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯁꯨꯛꯄꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯑꯕꯤꯛꯁꯅꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯤꯅ ꯏꯗꯨ ꯈꯦꯡꯂꯤꯕꯅꯤꯅ ꯄꯪꯆꯦꯟꯗꯃꯛ ꯆꯦꯜꯂꯤꯗꯣ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯋꯥꯕꯗꯕꯨ ꯁꯇꯧ ꯊꯨꯡꯂꯦ ꯅꯪ ꯑꯩꯒ ꯆꯦꯟꯃꯤꯟꯅꯕꯁꯤꯗ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯈꯔ ꯌꯦꯠꯂꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ꯭ꯔꯣ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯗꯦꯗ ꯏꯄꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯒꯗꯣꯏꯅꯣ ꯄꯣꯊꯥꯁꯤꯁꯦ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯗꯨꯅꯤꯅꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯄꯣꯊꯥꯁꯤꯅꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯃꯤꯡ ꯀꯔꯤ ꯀꯧꯕꯒꯦ ꯀꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯄꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯑꯕꯤꯛꯁꯅꯥꯅ ꯍꯪꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯄꯨ
ꯃꯤꯡꯗꯤ ꯃꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯍꯪꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯣꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯤ ꯄꯥꯛꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯪꯅꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯏꯄꯨꯅ ꯄꯣꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯪꯂꯤꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯏꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯅꯦꯍꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯨꯝ ꯍꯪꯂꯤꯕꯅꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯅꯤ ꯅꯣꯏꯅ ꯒꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯄꯨ ꯃꯃꯤꯡꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯀꯧꯒꯦ ꯃꯃꯤꯡꯕꯨꯗꯤ ꯊꯥꯂꯩꯃ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯕꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯃ ꯍꯥꯏꯔꯒꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯪꯅꯕꯅꯤꯗ ꯏꯄꯨ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨꯅꯦꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯨꯗꯨ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯏꯄꯨ ꯃꯁꯛꯄꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯖꯕꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯇꯤꯟꯅꯗꯅ ꯍꯦꯛ ꯗꯣꯡ ꯗꯥꯡ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯌꯦꯛ ꯁꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯍꯧꯔꯕꯗꯤ ꯐꯩꯗꯅ ꯑꯗꯣ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯩ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯄꯣꯛꯀꯦꯅꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯦꯛ ꯁꯂꯥꯏꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯑꯕꯤꯛꯁꯅꯥꯅ ꯍꯪꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯪꯕ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯕꯤꯛꯁꯅꯥꯅ ꯐꯔꯦ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣꯝꯇꯪ ꯍꯥꯏꯒꯦꯅꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯄꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯀꯥꯏꯗꯣ ꯎꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯣ ꯏꯄꯨ ꯎꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯌꯥꯗꯅꯤ ꯇꯧꯔ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯅ ꯑꯗꯣ ꯅꯪ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯀꯥꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯅ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯍꯦꯂꯣꯏꯗꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯪ ꯉꯥꯎꯈꯤꯗꯅ ꯅꯪ ꯃꯇꯨꯡꯒꯗꯤ ꯏꯟꯈꯤꯅꯨꯀꯣ ꯏꯄꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯇꯪ ꯇꯥꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯥꯗꯤ ꯇꯥꯔꯨꯕ ꯌꯥꯕꯖꯥꯠ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯏꯄꯨ ꯃꯁꯛ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯁꯛꯄꯨꯗꯤ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ ꯐꯖꯕꯕꯨꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯁꯛꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯄꯨꯡꯁꯨꯝ ꯁꯨꯝꯍꯠꯄ ꯉꯝꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯀꯣꯏꯟ ꯏꯟꯅꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯆꯦꯟꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯂꯨꯀꯣ ꯐꯔꯦ ꯑꯩ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯀꯧꯊꯣꯛꯀꯦꯀꯣ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯌꯨ ꯂꯥꯡ ꯐꯥꯡ ꯆꯠꯈꯤꯅꯨ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯌꯨꯀꯣ ꯑꯩ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗꯪ ꯀꯧꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯕꯤꯛꯁꯅꯥꯅ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯂꯩꯋꯥ ꯈꯔ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯄꯣꯛ ꯑꯍꯨꯝꯂꯛ ꯈꯨꯗꯨꯅ ꯂꯩꯋꯥ ꯈꯔ ꯁꯣꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯊꯣꯛꯑꯝꯗꯥꯏꯁꯤ ꯃꯅꯝ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯃꯅꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯑꯦ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯉꯩ ꯑꯕꯤꯛꯁꯅꯥ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯏꯕꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗꯗꯤ ꯏꯍꯥꯡ ꯍꯥꯡꯉꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯎꯗꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯄꯨ ꯀꯔꯤꯝꯇꯁꯨ ꯂꯩꯇꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯥꯎꯏꯗꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯁꯛꯐꯥꯎꯅꯔꯛꯂꯨ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯔꯕꯤ ꯏ ꯊꯥꯡꯅ ꯉꯧꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯀꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯟꯈꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯒ ꯑꯣꯏꯔꯨꯕꯒ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯉꯥꯎꯈ꯭ꯔꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯅꯥꯌꯦꯡ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯁꯉꯥꯡ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥ ꯅꯣꯡꯃꯤꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯎꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯁꯨꯝ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯕꯤꯛꯁꯅꯥꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯣ ꯇꯥꯞ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯕꯣ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯉꯥꯎꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯁꯤ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯥꯏꯅꯤꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯔꯁꯨ ꯀꯤꯌꯨꯅꯦ ꯏꯕꯣ ꯏꯄꯨ ꯂꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯐꯖꯩ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯅꯕꯨ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯍꯧꯔꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯄꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯕꯤꯛꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯡ ꯀꯔꯤ ꯀꯧꯕꯒꯦ ꯆꯍꯤꯅ ꯀꯌా ꯁꯨꯔꯕꯒꯦ ꯃꯣꯕꯥꯏꯜ ꯅꯝꯕꯔ ꯄꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯨꯔꯤ ꯑꯕꯤꯛꯁꯅꯥꯅ ꯇꯣ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯉꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯊꯪ ꯑꯥꯗ ꯆꯠꯂꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯎꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯁꯤꯅꯦꯀꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯑꯕꯤꯛꯁꯅꯥꯅ ꯅꯍꯟꯐꯝꯗ ꯍꯜꯂꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯦꯋꯥ ꯑꯃ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯈꯨꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯕꯤꯛꯁꯅꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯄꯨ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯀꯧꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯂꯦꯋꯥ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯁꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯇꯝꯕꯤꯕ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯧꯊꯣꯛꯅꯤꯡꯉꯤꯅꯤ ꯆꯍꯤ ꯁꯨꯗꯕ ꯅꯣꯏꯅ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤ ꯇꯧꯔꯨꯕ ꯂꯥꯛꯎꯕ ꯌꯥꯕꯖꯥꯠ ꯅꯠꯇꯦ ꯐꯔꯦ ꯆꯠꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯕꯤꯛꯁꯅꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯇꯝꯁꯤ ꯅꯣꯡ ꯄꯨꯡꯉꯥꯟ ꯉꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ
Ipu mayam walking channariba adumdadi chatradana yumlomda halaklibasina karigino ipu ai aidu yumda thabak khara lehowine adugini nang amuk chatluge hairagasu chatluba yai kaisu kaiba leiti ha nongdi phajana ngan thorak le hei tu mi punamak mage thabak ki damak loina ma hagut na chatnare numisu thokpa horok lebasini hoi dei pu ai shi yumda hanjalage wakhalsi pangda nongai bagum toy athui pu hayeng su tholoko hayeng su kokthok masak tang unung siba hoine ai ado hayeng tholoko matamdadi kabo hibu khara pairu ko au hoi pu asum na hairaga nupa macha ado chatkhri matam maruda abiksana na mangon de punsi khara di lahore se phare hayeng su laklabadi hayeng khara gam glo haibuduni asum na hairaga abiksana mahaksu yum lom da haijil lekli abiksana na tawribasi atei amata natti adumna naitom lakpa angang sing natraga miyoi singpu mahakna adumna heloi sanaribani haiduna masak matau phajarabi nupi amabu kokthokani mado tasengoma kidi mado heloi natti mahakna tawriba thabak adupu khangdnabagi damakta maya tawduna thamba mitrangi nupi amani adumna miyoi sing aduna mitrangi nupi aduda ngauduna leidingi matam maduta abiksana na miyoi adugi mananganda karino makhutna khudombina maye khar igani hadiba sa wakalna idibani mami tabanati adugi matungda abiksana na magi lukhamdagina mahagi ningjon phawba haidi manangal yanglen aduda jiri nantharakadoribani asomna nantharaba matungda abiksana ki masada amuk nanthagadoribani aduma tawrabadi miui adudagi punsi khara mahanga lawthokadoribani masida maram moraga mahag punsi sanga legadoribani tawriba thawong asi ngaikho haraga khamlaga hektamak tawbadi yadabanina lighting di mari lenana haibadi mioi ba ikoina ngauri basi nupa singna nupi da ngawi nupi na waraga na nupa da ngawi maramadona masak matau phajaba mioi kya bu kokthokuna mahanga tawriba thabak adu khangdana bukida makta sumduna thamlaga mahanga thabak ado pangthoklibani adum thabak adu pangthroko matamda mioi adugi sor phungalakpa humang kangba amati masa thak nikpa tawribani adubu makoina uriba masak matau phajaraba sumatingai oiraba mioi nupi aduna makoibu sumatkibagi kariyamata khangdribani khanjaludribani asomna abiksana na tahariba thawong asi tawraduna mahana hingaklibasi phana kuirabani abiksana haujuk phau masa tek launa kanduna adumak leiri mahaki mamanaba singdi mathang loinamak taibang thadokhrabani haujikti abiksana su mayum jorabada yumgi thabaying khang tawduna leikhri asomdana kamdori nipa macha ado mahan urakkibadu mamanaba singda pau tamduna mahana ukibado heloini masakamna phajai haiduna wari sari asomna tawduna matam adu haukhri matamdu nungthilgi matam oisilakli matam aduta abiksana mahaki masado inung nungai tabugum tawri matam aduta abiksana na karinon hi ai sa sibu inung nungai tabugum tawbida asumna khalaga mahana karino khara lewa khara solaka masada nungai tribado karino haiduna matopti yingjai matam aduta abiksana ki masada lighting ki oiba sawum khara phangbadagi madubu lai khurum thongnabagida makta polam chairam sil langli tanja aduta nipa macha ama makoi mioi kharna puduna abiksana gi yumda lakli madam aduta abiksana bu kanna korokpadagi abiksana su mapanda thorakli matam aduta abiksana na mayam lakliba sipu kari lebi yorobagi adumna hanglakpaduta lakliba singaduna oja maiba tu masigi angangsi ngasai ising sokpa pukhida kumlubani tungthi talaksida adagi pukhidagi karaklaka kaino khangdi charon palon da lolaga leire aduga mamitta kari urbuno khangdi i ngaktani harga adumak taw leire masi amta ojana yengbidradi yenge ibungo nupa macha la chita kakalokse asumna hairaga mangolda phamali nipa macha aduna abiksana bu hek ubaga nangdi yam phataba maibani nangna mi khudimaki thawai chuplibu natra nang yam phataba maibani ai nangbu kedoroke yego haiduna kanna laukhallakli maruda abiksana na hai tapthok ai nakhoi tabra
ising asengba kharaga talen pung phai ga dop tok puthora u hai angang se amtang ninseng bige laising bige asom na hairak paduta imung teki nupi macha amana abik sana gi sijinari ba polam teram singdo adum khangbani na puthorakli mata maduda abik sana na hai ningai tawganu chaning badu hayu aduga ne chakthak tu puraga yamathuna chak khoko swai sida ne chanai phunai neraga leiganu se aina khikli baising laiji sing asna na ha ko tingkok pirabani laikok pirabani se asun na hairaga abik sana na mahana lubliba tayal aduta lewa khara sologa nupa macha aduta kantharakli asum na khikkum nanthagum kangum torok paduta nipa macha aduna hauna nokraga he maiba nahana karigidamta ingonda dumna talibano aina nangi asengbadu haidoklaga nangna sauribadu karigino nahakti phattaba maibani miki I chupa maibani thawai chupa maibani haiduna kana lauri matamadu abikshana na masigi thawai macha sian thongna songning khada hai aina haribasini yamathuna chalawro natrabadi nang afaba oreroi nang amaiba abikshana ki chaifu khangri male yenge haibro asumna haraga tarel aduta lewa ama yamna sangna soli aduga su haidun ahumlak kamlak tarel aduna phatat kallabada nipa macha ado tharo onduna kablakli masidagi ti amaiba abiksana na hayo kariyo nangna pawli base anga sida karigidamukta changlibano hayo nang yapam basi karino haidun hangmada nipa macha aduna ai ngamu ahing bachagi haiduna kana lawrakli maduda abiksana na ho adumaina hayudana hai nakoi bu hoji ngamu ahing bahari basibu phangadoribro adumna hairakpada lakliba miyuising aduna phangani ojamaiba ai thijerugi asumna hairaga makhoi khara chakri matamaruda abiksana na ibungo nupa macha nangna sumna tarokli kayamdi kuire hai nati ngasi nungthildagi tarokli bane budi nakhoi gi ahalaman singna haire karmai tawgun thingrakli bano nangna bongna diba layasna kari laino adumna hanglubata nipa macha aduna adu phawba khangdaba maiba ma oiraga aingoda nipa macha korakano aise nangi napa napudagi hallibani haiduna serekli madadayuda abiksana na tawri siuni ipa ipuga palinba saradana masi machong pat naidaba masi asumna hairaga abiksana na pariba tayar ado phadat kansilli matammarda nipa macha ado yamna kana nabagi mongda phara chungduna masado khangprek khangna oli matam maduda ngehak lairaga ngamu lobuta kiba miyo sing adusu ngamu adu purakladuna abiksana da piri matam maduda abiksana na hai urabra nangi chakthak purakle se ibungo chigi aigi lukhumgi sigi thunggi pang kansanbam sida lama yomam leibani arudiki lam dang puthoro hoi phari ujai ma asumna hairaga abiksana ki lukhumgi manakta leiba lama kol adudiki la ama puduna nupa ma tholei aruduka nupa aduna abiksana da la ado piraga ujamai ba se yare hai ibungo nupa macha se nang chakthak ko stal leire se ai ne chakthak se tamlabani la sarla asumna hairaga abiksana na ngamu adubu la amada hablaga asum puthokri matamada nipa macha aduna aina chaling nga pukhri haduna koilaw lahori laiba mayam sing aduna su karinon he ana basida pijaga ra hairaga lao haduna pukhri basibo asumna khandun leiringai nipa macha do kana aina chaning nga mudi pukhri haduna lawrambadagi adumak tumthakri masigi matung abiksana na hai laone se konthong wangda thadok dabani masi chare hairaga nahak hankroko cha ai chu halle hai asumna hainara pamatungda abiksana imung lomda changakli ngasigi mahaki lai khurambagi thorom masidi mangonda karisu leiba thabak nati yamna lai khraba thabak ni masigi matung abiksana mangol yausilaklabada nipa macha aduda ibungo nupa macha gyan tarabro nangbo wakal laklabro haiduna hanglubada nipa macha do mamit tapna pangthorakli masidagi nipa macha do gyan lakle haibasi khangbadigi mayam do yamna harawnari tanja aduda abiksana na mahaki phattaba wakallado amuk khalaktuna
ꯍꯥꯏꯁ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯁꯥꯡꯂꯤꯗ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯂꯧꯍꯧꯔꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯕꯤꯛꯁꯅꯥꯅ ꯆꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯣ ꯅꯄꯥꯡꯒꯜ ꯍꯥꯞꯄꯤꯒꯦꯀꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯕꯤꯛꯁꯅꯥꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯂꯩꯋꯥ ꯑꯃ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯃꯅꯪꯒꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯔ ꯏꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯨꯈꯝꯗꯒꯤ ꯌꯥꯛꯂꯦꯟꯗ ꯖꯔ ꯅꯥꯟꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯅꯤꯡꯖꯣꯜ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯥꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯕꯤꯛꯁꯅꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯥꯝꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯐꯖꯅ ꯄꯥꯡꯂꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯔꯣꯛ ꯑꯣꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯐꯝꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯅꯥꯕꯗꯨ ꯐꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯕꯤꯛꯁꯅꯥꯗ ꯉꯝꯖꯕ ꯁꯦꯟ ꯈꯔ ꯄꯤꯔꯝꯂꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯕꯤꯛꯁꯅꯥꯅ ꯑꯩꯁꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕꯁꯤ ꯐꯅꯗꯤ ꯃꯀꯨꯏꯔꯦꯁꯦ ꯍꯣꯏꯗꯦ ꯃꯁꯤꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯃꯈꯜ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗꯤ ꯈꯔ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯒꯦ ꯑꯋꯥꯡ ꯊꯪꯕꯒꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯦꯛ ꯈꯟꯅꯕ ꯍꯧꯏ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤ ꯃꯥꯅ ꯈꯪꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪ ꯈꯔ ꯄꯤꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯊꯛꯇ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯉꯛꯀꯗꯧꯔꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯍꯤꯡꯗꯤ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪ ꯈꯔ ꯄꯤꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯑꯕꯤꯛꯁꯅꯥ ꯂꯀꯨꯝ ꯁꯤꯡꯀꯨꯝ ꯆꯈꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯅꯤꯡꯒꯤ ꯈꯣꯡꯕꯥꯜꯗ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯄ ꯆꯠꯈꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯇꯥꯡꯀꯛꯇ ꯀꯔꯤ ꯀꯝꯗꯧꯔꯛꯄꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯥꯏꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ